Muy buenas, mi coleccionistas, y bienvenidos a un nuevo vídeo unboxing del canal El Miper Coleccionista. Hoy os traigo un juego de caja grande. Bienvenidos a un juego más de Uwe Rosenberg, Campos de Arle, la Big Box. Vale, pues nada, esta es la Big Box de Campos de Arle que ha editado Maldito Games. Y bueno, recuerdo que fui a una tienda de juegos de mesa, física aquí en la ciudad donde vivo, y pues buscaba lógicamente Caverna, ¿no? Y cuando ya estaba agotado, ¿no? Ahora sí que es cierto que lo adquirí hace poco, luego os traeré el unboxing también. Lo adquirí por el mercado negro, como solemos decir. Bueno, también deciros que Devir acaba de lanzar la noticia de que va a reimprimir Caverna, aunque no sabemos la fecha concreta, pero bueno, lo va a hacer. Y fui buscando la tienda Caverna, como os digo, y me dijo el muchacho, el vendedor, dije, ojo, no te confundas con... Yo no conocía Campos de Arle, de Uwe Rosenberg. Y fíjate que me conocía casi todos los juegos de Uwe Rosenberg, pero Campos de Arle no. Y me dijo, oye, pero ¿conoces Campos de Arle? Y le dije, no. Dice, pues mira, pues si juegas en solitario a 2 jugadores, dice, es de los mejores juegos que te puedes llevar Campos de Arle. Y claro, a mí no me sonaba y le dije, el tío este que está diciendo, ¿no? Bueno, pues es un juego que ha crecido desde el top no sé cuánto y se ha posicionado en el top 50 de juegos de mesa. O sea, es que es Uwe Rosenberg, ¿vale? Además, esta Big Box que ha editado Maldito Games incluye la expansión de Tay Comercio. Porque además he de deciros que este juego tiene muchísimas losetas promocionales. Y algunas ya van incluidas en esta Big Box. O sea que, además de ser verdad que es una Big Box, os aconsejo totalmente que la adquiráis. Ya que ahora mismo no tiene un precio demasiado alto. Creo que vale unos 65 euros. O sea que os aconsejo que la adquiráis. Porque es un grandísimo, grandísimo juego. Ya digo, tanto para jugar en solitario como para 2 jugadores. Con la expansión se añade un jugador más, ¿vale? Es decir, que añadiéndole la expansión tendríamos 3 jugadores jugando con la expansión, ¿vale? Pero bueno, ya os digo que el juego como mejor escala es a 1 y a 2 jugadores. Abrimos el cajote este por aquí, que parece esto la maleta de viaje, y vamos a ver qué nos encontramos. Bueno, en primer lugar nos encontramos el señor reglamento. Un reglamento con una calidad magnífica, se ve nada más que en el tacto. Con una introducción histórica a lo que es el juego, una introducción que quiso dar Uwe Rosenberg, como siempre, sus juegos están muy tematizados con lo que como él se ha criado, en esa zona de Alemania de tanta agricultura y de supervivencia, ¿no? Para las familias agricultoras, perdón, y al final pues un poquito nos hace una introducción histórica a cómo es esa región o esa zona en la que se fundamenta este juego, ¿vale? Fijaros, el campanario que sale en la portada es Arle, y la iglesia es la iglesia de Arle, o sea que está muy... ¿no? Y aquí vemos una foto de los extractores de arcilla, de cómo conseguían arcilla para poder construir y ir viviendo, ¿no? En estas familias de agriculturas de ese siglo en la antigua Alemania, ¿no? Bueno, pues fijaros que agricultura y mucha ganadería, el juego tiene un montón de introducción histórica, lo cual me parece súper bien. Te explica los avances del siglo XX, te explica los molinos, marismas. Bueno, pues yo creo que aquí esto no son las reglas, yo creo que esto es todo... pues sí, esto es todo la introducción histórica que tiene este juego, ¿no? He de deciros que Folder Space acaba de anunciar también el inserto para Campos de Arle, que lo llevamos esperando mucho tiempo, así que... Bueno, yo este juego he jugado, a mí me encanta Campos de Arle, me apasiona. Luego veremos en la reseña qué puntos fuertes tiene con respecto a otros juegos. En este juego tienes todas las acciones ya disponibles desde el principio, con lo cual me encanta. Yo lo jugué hace ya un tiempo y me encantó, estaba deseando poder adquirirlo, y ahora que he ahorrado un poquito, pues me lo he conseguido comprar, ¿no? Siempre jugábamos con el juego que teníamos en la asociación, con la copia que teníamos en la asociación de juegos de mesa, pero por fin he podido conseguirme mi copia propia. Aquí tenemos que comprarle el reglamento de la expansión de Tay Comercio, ¿vale? Que añade pues más elementos a la partida y, como hemos dicho, ese tercer jugador. ¿Qué tenemos por aquí? Pues por aquí tenemos el reglamento, este sí que es el reglamento, que tampoco es pequeño, ¿vale? Te damos la bienvenida a la Frisia Oriental, esa zona este oriental de Alemania. Bueno, pues conceptos básicos, preparación, el manual tiene un tacto que os digo que parece una revista de buenísima calidad, o sea, es una cosa muy bien ilustrado, con muchas ilustraciones, me encanta, es que el juego me encanta. Vale, yo lo juego hace ya mucho tiempo, la verdad es que no me acordaba muy bien de las reglas, pero hace ya bastantes meses pero bueno,
Bueno, aquí tenemos el resumen de lo que es la preparación y el desarrollo de una ronda, ¿vale? Viene una hoja tamaño folio, tamaño A4, DIN A4 para cada uno de los dos jugadores, ¿vale? Si juegan 3 jugadores, pues ya uno tiene que compartir, 2 jugadores tienen que compartir, ¿vale? Luego nos viene una serie de pegatinas que tenemos que pegar en algunos componentes del juego. Y empezamos a tener, pues, la maderita, ¿no? Empezamos con las ovejitas, vacas, caballos. Por aquí tenemos tokens de madera, diferentes grosores, unos pequeñitos y finos y otros gruesos y grandes, ¿vale? Tanto para un jugador, el segundo jugador, el tercer jugador, y otros generales. Aquí tenemos una serie de cubitos, ¿de acuerdo? De madera. Más cubitos por aquí, que ejemplificarán los recursos. Aquí tenemos más tokens redondos de madera, de diferentes colores. Un buen taco de bloc de puntuación, ¿de acuerdo? Lo dejaremos por aquí. Más maderita, en este caso representando el recurso madera, son como tablones de madera, lo cual está muy interesante. Me gusta mucho que los recursos a veces no sean cubos, sino que sean el recurso en sí, formando la forma del recurso. Luego tenemos aquí los locos de las bolsas, aquí muchísimas bolsas, vienen bolsas dentro de una bolsa, pero es que además vienen 2 paquetes de bolsas con bolsas dentro, en fin, los locos de las bolsas, ¿vale? Porque ahora veréis. Luego tenemos aquí, pues, chicos, los tableros individuales, ¿de acuerdo? Por un lado, sensación de madera, y por otro, pues, bueno, pues todo donde vais desarrollando cada uno de los 2 o 3 jugadores, o un jugador, pues sus acciones y demás, ¿vale? Por supuesto, como con la expansión se añade un tercer jugador, pues, por ello, tenemos 3 tableros individuales. Los dejamos por aquí. Tenemos por aquí más pegatinas. Fijaros, estas para las vaquitas, ¿eh? Para que parezcan las vaquitas esas de Galicia que vemos por la tele. Las vacas lecheras, de la central lechera asturiana. Bueno, y ahora viene lo gordo. Por eso se llama Big Box, porque viene la Big Box completita, ¿no? Fijaros que la caja llega hasta aquí, ¿vale? Pues por aquí, la mitad de la caja aproximadamente es todo cartón para destroquelar. Bueno, aquí tenemos lo que es el tablero principal de acciones, ¿vale? Por un lado una fotito de la iglesia de Arle y demás edificios de Arle simbólicos. Y luego tenemos toda esta leyenda de acciones que podemos realizar durante la partida, ¿vale? Un tablero muy bonito, además, que me encanta, no como otros juegos más antiguos de Uwe Rosenberg, en los que costaba un poquito ver el arte. En este caso me encanta. Y luego lo que tenemos es, pues nada, pues señores, pues cartón para destroquelar a manta, ya saco, ¿no? ¿Vale? Lo iré cogiendo desde, fijaros, qué tomo de cartón, ¿eh? O sea, hay pocos juegos que traigan tantos componentes ya, ¿eh? Caverna parecido y, bueno, hay pocos juegos ya con este nivel de componentes. Bueno, en primer lugar lo que tenemos es una cosa que se me ha destroquelado ya. Empecemos por aquí, ¿vale? Lo que tenemos aquí son, bueno, pues losetas con diferentes telas, ropas, un faro, que se puede considerar el jugador inicial, no lo recuerdo ya bien, ¿vale? Tipos de recursos. Luego aquí tenemos otros tableros individuales, donde hay una especie de establos, una serie de pueblecitos y más acciones. Bueno, pues seguimos con estos establos, aquí más, ese patio de esa casa, más los setas de recurso con estas telas, ¿vale? Y otro faro más. Aquí tenemos ya más cartón, con estas vagonetas donde vamos a aportar recursos, las marismas. Fijaros que allí en la zona de Arle hay marismas, y yo lo quiero representar en el juego también, pues con marismas, ¿no? Es decir, bueno, pues todo siendo fiel a esa tierra, a su tierra. Bueno, su tierra creo que no es Arle, pero bueno, será pues ahí por su tierra o cercano, yo que sé. Vale, bueno, pues más cartoncito por aquí. Seguimos viendo cartoncito. Aquí tenemos mucho más cartón. Trampas de pesca, casa de la cosa, tornería, humaderos, panaderías, herrerías, diferentes tipos de edificios, establos. Cada uno te da unas cosas. Vale, y aquí tenemos, pues bueno, pues más ayudas, más edificios. Vale, seguimos con las losetas de cartón. Aquí tenemos más casitas de estas para cada uno
Y aquí tenemos esto que no recuerdo lo que era, no sé si el puerto. Sí, esto es para la expansión de T-Comercio, ¿vale? Seguimos aquí con los barcos, seguimos con las marismas, más barcos, más carromatos para transportar mercancía. ¿Vale? Aquí tenemos más cartón, más edificios, constructores, más edificios por aquí, más los setas de estas. Vale. Seguimos con el cartón, no nos cansamos de cartón. Y última plancha, con más edificios, fábrica de aguardiente, castillo de Nordenburg. ¿Vale? Ponemos las pegatinas aquí, tablero de acciones, los tableros individuales, más pegatinas por ahí. Y bueno, este es el contenido de Campos de Arle. Espero que, bueno, que os haya animado a comprarlo y que os haya gustado. Nos vemos en próximos vídeos, mis coleccionistas. ¡Hasta pronto!